usigaye urumva fournisseur ba mbere bakomeye cyane hano muri kino gihugu nivyo nifuza ko tuganirako. Business ihagaze gute gushika ubu? Bo business turaho turiko turaraba natwe ko araho two kwishikana ariko abantu ko mutemera amafaranga ni kubera ko turaraba twiga duca mu nkando abandi baciyemwo turabe ko araho twoshika ego nuko hanyuma nca ndatuma ko mukeke mibisi ivuye muri Zambia ico gihe ntazi niyo biti mutwe rero kubera kino gihugu ari gihugu c'amategeko imikeke yaraje ariko badusaba byangombwa murabibura byangombwa turabibura barayiturira tubavuga ati tubahaye ibintu bibiri ni kuyisubizayo mwayikura sana mahera tuyisubizeyo canke tuyite ati kuyisubizayo muri hamahera nganuka ati kuyita kubera tubagiriye ubuntu muco twita kuri gusa basi baca barayita rero nta kundi mwamuwa ko bayita ncengera agashavu rero Lake Tanganyika fishes.com.au iyo niryo shirahamwe niyo website ugenda ko ugashona ibikorwa uyu mugwiza tunga ariko arakora ntiturabagwiza tunga mu Giswahili nabo bavyita neza babihaye izina ryiza ngo bajyasiriya mari urumva mu Kirundi twavuga ko turiko turiga duca mu nkanda ha abandi baciye turabe ko twobona inzira idushikana aho tushaka gushika ariko kandi ngo biri mu Imana n'ibiri mu ishaka byose birashoboka rero kuva dutanguye gushika ubu turashima Imana kubona turazana ayo mafi bigacamwo rero turashima Imana yakagugwa Adelaide rero twogenda hehe tugasanga ibintu byanyu aho muramurungika Adelaide mugiye kwa Dume kwishop kwa Dume aho hoboneka canke abari hafi ya Sosibri ku mugabo yitwa John kwa John naho nyene canke kwa Abdu John si umukongomani burya John ni umukongomani n'uyu mu Abdu mega n'umusomali yego kubera iki wavuye mu gisagara Melbourne kimwe mu bisagara byiza cyane hano muri Australia tukubona wigiriye mu kijiji utangura kuja mu bintu by'indimo utangura kurima tubona uri kurafurumisa ibigori bibisi wigira mu buzima nyene nkaburiya twiberamo hariya mu nkambi kandi twageze hano mu muji nigiki cagusunitse kuva mu gisagara ugatangura kuja mu kijiji kurima bakundwa nkuko bamaze kubabwira izi ni indagara z'iwacu indagara z'umuteke cyangwa umukaka baba ku ruzi Tanganyika izi ni mbisi kuri ubu nta zumye zazo dufise hanyuma uyu n'umukeke wumye nkuko twabibabwiye tubafite ubwoko bwose imibona n'imikeke n'umuteke hanyuma nayo ni wa mukeke mubisi wamugeke mubisi tubabwira ati mushitse kuri Tanganyika urabona tubafite imikeke minini gusa rero mushitse nga kuri Tanganyika ntaco tubamara tumwo tuburana kuko twabemereye ko tuza tubaronderera indya mva Burundi canke mva Afrika tuzibasanza hano mu gihugu cya Australia rero ntimurara inzara ngo mwabuze umukeke mubisi ntimurara inzara ngo mwabuze umukeke wumye murari inzara ngo mwabuze indagara mbisi byose birahari nkuko mwabibonye nyamunyamu nige nawe nyamunyamu ngaha n'amadora makeyi cyane nyamunyamu yize canke ibabuye isombe y'ubwoko butandukanye murabona hanyuma tubafitiye n'irengarenga canke isogoro hanyuma tubafitiye n'amababi y'imivyuka hano turabafitiye byose hanyuma murabona ngaha tubafitiye kandi n'umusoma ubuhinga bwa none kandi tukagira n'isombe bihinguka ubuhinga bwa none rero ntimubwire kutaza gusoma byose birahari nkuko twabiguma tubibereka ifu y'umwumbati ibiro 2 ikiro kimwe ifu y'ibigori ibiro 10 ifu y'ibigori ibiro 2
tubafitiye n'ifu y'ibigori ibiro 5 biri hano, hanyuma n'imiceri y'ubwoko bwose ibiro 5, murabibona ngaha ibiro 5 by'umuceri. Hanyuma umuceri uryoshye cyane n'uyu. Tubafite n'ubundi bwoko bw'umuceri hano, n'ubundi bwoko bw'umuceri. Tubafite amoko atandukanye y'inga. Tubafite ibiharage bitukura. Ibi nukubiriza gusa. Tubafite ibiharage muri Afrika bita mabara. Ntimubure kutaza kugura inginya mwabuze. Ku bagwaye diabete batagira ibintu birimo isukari yafu ihinguwe neza cyane mu yatasukari nimwe, ku bagwaye ku bafise ibibazo canke bagomba kuzigama amagara yabo. Iyi nayo ni gari kubava mu karere ka Nigeria, Ghana, hariya muri Afrika y'uburaruko, kubabaye mu makambi y'impunzi. Murabona hano tubafite umusururu mwibuka igikoma mu nkambi imutabira, imunduta, ikanembwa, za mutenderi, ifu y'umusururu irahari hano. Mbengere nitwayibagiye, muribuka baharabaye ibigori bisekuye ukabiteka nk'umuceri, navyene biraboneka hano. Ntimubure guseruka ngo mwabuze njya murya muri Lake Tanganyika Fishes. Aha muri Lake Tanganyika Fishes tubafite ubwoko bwose. Mubure rero kuza ngo musume mugaburira abana n'imiryango yanyu inge zifise akanovera ka Afrika. Murakoze cyane inshuti namwe bakunzi muri ko mukurikira ibiganiro bica ku rubuga rwacu. Urubuga rwacu ni The Story Room TV. Jewe sindahindura amazina yanje nitwa Albert. Turi hano neza na neza mu mujyi wa Adelaide. Twizere yuko mwege muri ko muradukurikira mwese mumeze neza ku mpande zitandukanye z'isi, aho muri hose. Twizere yuko ibintu biriko bigenda neza. Kuri uno munsi nagiriwe ubuntu bwo gutegwa iteka n'uyu mutumire mubona imbere yacu. Ava mu mujyi, ava mu ntara ya Victoria, hirya kure cyane kabisa ya hano, ariko numvise ko ari mu karere. Ngize nti uyu muntu uko biri kose ndamwiruka ko mpaka ndamwicarike kuri iyo ntebe yanje y'icubahiro. Amahoro cyane Leonard. Mahoro bwana Albert. Karibu cyane Melbourne Adelaide. Asante sana. Melbourne mvuga maki? Melbourne turatekanye. Yego. Amakuru y'imyaka myinshi mbwa. Imyaka myinshi cyane kabisa. Turaho. Duherukana muri za 2013 na kangahe? 15 tuje gutaha ubukwe Melbourne. Bwa buno munanje. Kandi wari ukiri umusore none ubu mu myaka 10. Oya sinari nkiri umusore, muri munanje no mwaje guha umugore. Oya yarakira umusore twako turamushingira tumuha amabanga. Yashikira amabanga twari twamutanze. Yego ne duherukana imyaka ni myinshi. None Melbourne mumeze neza? Melbourne turi sawa vraiment. Yego. Mwaze kudusura muri Adelaide, mwaje mu biki? Adelaide twaje kwifatanya n'abarundi bagenzi bacu muri ibi bikorwa twimirije imbere yacu masaha ari make yari imbere matora y'abayobozi ba diaspora. Inama kaminuza y'abarundi yego baba hanze y'igihugu cyane muri Australia. Yego. Ariko rero Leonard, nashimye ko twovugana ku bintu bijanye na business. Urabona twaje hano muri kino gihugu kuza gushakisha, bamwe twararondeye biranka, nk'abatwebwe hano turacakwisitara ko ntibirakunda. Ariko we dukunda kubona ibintu vya business byateye imbere, udupostingira indagara, imikeke, inyamunyamu, usigaye urumva fournisseur ba mbere bakomeye cyane hano muri kino gihugu. Nivyo nifuza ko tuganirako. Business ihagaze gute gushika ubu? Bo business turaho, turiko turaraba natwe ko araho kwishikana. Ariko abantu ko mutemera amafaranga ni kubera. Turiko turaraba twiga duca mu nkando abandi baciyemwo. Turabe ko araho twoshika. Ego nuko. Kuko inguri tararenga nturitera ingata.
rero natwe ntitwovuga yuko ngo byananiranye ego ni icyumviro cyatujemwo nk'abantu babaye ku kiyaga ca Tanganyika tumaze gushika hano turagira inyota yo kubona umukeke mubisi turavuga ati bizogenda gute ndarondera umukeke mubisi mu masoko yose abaho ndawubura urabura navuga ati none kubera iki ko je nawurovye none bizoherera kuwurira hariya muri Afrika basi rero icyo cyiyumviro tukija ngaho ncangira amahirwe nca mbona umuntu muri Amerika ariko yasize umukeke mubisi kuri stati ncangira amahirwe nca telefona mushikanje ariyo mushikacu carampuza n'uwo muntu arambwira ngo vyogenda ego hanyuma nca ndatuma ko umukeke mibisi ivuye muri Zambia ico gihe ntazi niyo biti umutwe rero kubera kino gihugu ari igihugu c'amategeko imikeke yaraje ariko badusaba ibyangombwa murabibura ibyangombwa turabibura barayiturira bavuga ati tubahaye ibintu bibiri ni kuyisubizayo mwayikuye sana amahera tuyisubizeyo canke tuyite ati kuyisubizayo muri amahera nganuka ati kuyita kubera tubagiriye ubuntu muco twita kuri gusa basi baca barayita rero nta kundi mwamuwa ko bayita ncengira agashavu rero kaca ngaha ushobora kurikirana kugira ngo umenye nkenera kumenya imvo n'imvano kugira vyogenda turabigira gute kugira ngo bikunde rero kuko ico gihe sinaba hano sinaba mu gisagara Melbourne inagiye inyuma gatoyi kwitazura wavuye mu muji mva mu muji abandi twiruka tuja mu miji ariko we wavuye mu muji tubona wigiriye mu kijiji kandi kure uvuye mu muji wa Melbourne n'urugendo rw'amasaha nkane uko na atatu amasaha 3 hone na jayo tubone wimbuye ibigori tutu umuntu uko twaje mu muji kuja kurya umuyaga kunezerwa akayaga ko ku mazi k'ibici uyu muntu yasubiye mu ndimo gute hajya hose hari gutarataza turaba abarundi nibo bayavuze ati amazi arashuha ntibagira ibumbeho hajya hose twako turatarataza turondera ico twokora ngo turibuka twakuze tubona abavyeyi bacu arabarimyi turashika hano turagira inyota yo kubona kajya kantuze irya attachment yo kuri land rero twumva hariya muntu yoronka aho kurima ico canatumye tugira ante tugendayo yego hanyuma tumaze gushikayo nkoko nako ndabivuga n'icyo cyumviro c'imikeke cyaje mugabo na haje cyumviro c'imikeke mibisi n'indagara mbisi kubera rimwe na rimwe indagara zumye umuntu arazironka kubazanye ibiro bikeyi yego hanyuma mu nyuma nkuko nabivuze bwa mbere bamaze gutuma ko iyo mikeke bamaze kuyita tugomba kurondera inzira ndarondera uburyo no bironka ngenda ku ma website kuko iyo department bari banyandikiye ikete hanyuma ndabarondera ndababaza ati ngomba munyereke ngena noza n'imikeke bice mu mategeko rero baca bansaba ndababwira izina technique no scientific imikeke yacu kuva mvuka nzi ko yitwa imikeke oya no scientific iriho muhungu kumbe ngo irafise amazina scientific rero no scientific rero none ndabirondera ndabibura ndabahamagaye bavuga ati oya byose bikurikirane kuri website yacu urabibona kubikurikirana ndabibura none ndabigenza gute basi nzavuga ati rero kujya umuntu ari gukora assignment ku ishuri arashakisha nako tuza rero mu byo gushakisha turashakisha byantwaye ikiringo cy'umwaka kuva 2019 gushika muri 2020 dushakisha rero tugira amahirwe ndaronka information umutipe yari yandungikiye mikeke ndamubaza arambwira ati oya naje ntabyo nzi ndagenda rero kuri Google ndarondera imikeke yitwa gute amazina yose abaho ndagira amahirwe ndaronka ndandikira ikete department ibijejwe basi baca barambwira ati keneye ko tuzifomu nini ndabarungikira hanyuma rero baca barampa ubwo burenganzira bwo kuzana ayo mafi iwacu nuko rero twatanguye
Imbere yuko dukomeza ikiganiro twashaka kubamenyesha yuko dufita Maison de Passage canke uburaro bw'igihe gito ku bantu muri ko mugenda mu gisagara ca Bujumbura gufata ikiruhuko mutwiture kugira ngo dushobore kubarangira Maison de Passage nziza cyane. Ikindi turafita n'imodoka dukotesha ku bantu bakenera imodoka y'igihe gito yo kuba urazunguruka mu gisagara ca Bujumbura mutwiture tuzoshobora kubafasha kandi ku kabeyi keza cyane. Abantu mutuye mu gisagara ca Nyanzarake canke hariho hose wowe uri mu Burundi no kwisi turashobora kugufasha kuko tuhafise studio nziza cyane Ebeneza Media Center. Turashobora kubafasha kubakorera imiziki, kuba recordinga yaba diaspora bari mu Burundi ahariho hose wowe uri utwituye vyo dushimisha kandi ntituzimba na kabeyi katavunana. Uhamagare izo nimero ubona ngaho kuri ekran yawe kugira ngo tuvugane kandi tuzokwakira neza. Lake Tanganyika fishes.com.au iyo niryo shirahamwe niyo website ugenda ko ugashona ibikorwa uyu mugwiza tunga ariko arakora. Nitubagwiza tunga mu Giswahili no bavyita neza babihaye izina ryiza ngo wajasiriyamari. Urumva mu Kirundi twavuga ko turiko turiga duca mu nkanda ha abandi baciye turabe ko twobona inzira idushikana aho tushaka gushika. Ariko kandi ngo biri mu Imana n'ibiri mu ishaka byose birashoboka. Rero kuva dutanguye gushika ubu turashima Imana kubona turazana ayo mafi bigacamwo. Rero turashima Imana yakagugwa. Ariko Leonard tutaragenda cyane mu madetaye y'iyo business yanyu n'ingende mukora naho mufurunisa naho umuntu yoshobora kubona agakeke kabisi hano muri Australia. Kubera iki wavuye mu gisagara Melbourne kimwe mu bisagara byiza cyane hano muri Australia tukubona wigiriye mu kijiji utangura kuja mu bintu by'indimo utangura kurima tubona uri kurafurunisa ibigori bibisi bigira mu buzima nyene nka buriya twiberamo hariya mu nkambi kandi twageze hano mu muji. Ni iki cagusunitse kuva mu gisagara ugatangura kuja mu kijiji kurima? Nkuko nari nabivuze kare ngo amazi arashobora ntibagira ibumbeho. Urabona umuntu ahari agomba atarataza arondeza hirya no hino araba icosumba ikindi. Uyo nubwo twaje muri bino bihugu ahanini dusa nkuko turi mu maronderero. Twaje kurondera twaje kuraba ko ari cyo tworonka gisumba ikindi. Ntitwaje kuryoherwa. Oya ntitwaje kuryoherwa kuko nari yariga muri Afrika wacu twararyoherwa nuko twari tuze ubunyena twari nk'abantu twabaye mu nkambi urabizi hajya mu nkambi mutabira twabaye twari tuboshe. Ariko nubwo twari tuboshe ntitwaje hano ngo twicare. Kandi nivyo umaze kwibonera kino gihugu utirukanze hirya no hino nturonka ngene ugaburira abana. Nubwo rimwe na rimwe leta ibicisha bigafasha abantu umuntu avuga ati ngomba kugira aho nishikanye ndonka n'abana banje bayibaho utirukanze ntacushikako. Rero icatumye twiva hano mu gisagara ca Melbourne tugenda inyuma y'igisagara yari inzira yo kurondera uburyo umuntu yoronka igisumba ikindi hasumba handi. Kuko mu bushakashatsi umuntu akora twago turaraba mbega hano mu gisagara ko turi hamaheranga no kukunzu mbega inyuma y'igisagara hoho hariya mu kijiji. Mu kijiji umuntu ntiyoronka ahazimbutse gusumba handi akabamwe akarusho. Aharusha kandi nimba mu gisagara naho randiha nk'amajana 5 kundwi. Mu kijiji noronka aho ndiha nk'amajana 3 mbe na savings amajana 2 azomfasha mu iterambere ry'umuryango. Hari muri izo nzira niyo mpamvu cyatumye ahanini nico cyatumye twimukirayo. Kandi n'ikindi kuronka ahantu umuntu ashobora kurima. Urabona muri bino bisagara ntushobora kuronka ahantu urima nk'imetero nk'ahantu h'ikilometero canke iheka. Mu gihe hari Tanzania bavuga ngo iheka haragoye kugira uharonke ntibibaho. Noneho urabona n'inzu zigeretse ku zindi inzu zirafatanye ntuworonka aho urima. Rero ico naco cari mu bintu uvuga ati mbo kugira umuntu aronka aho yorima
azararya indya kama urabona izi ndya hano turya ni izi ndya ziba zarabaye mu mafirigo igihe kirekire ariko umuntu aca yifuza kuronka ahantu yoirima ibigori akarya ikigori yirimiye kuko jewe nkishika ngaha nashize ngaha ngenda mu isoko mbona ibigori bisayangana ndabigwa ko n'umunoho n'amero menshi kuza kurya numva n'ibigori bitabaho iwacu ntavyo twari bwabone aha mu bazungu bavyita ngo ni sweet corn bavyimbura bitaneze ntuzi menga n'ibagabo sinzi menga n'ivyo iwacu birapunjagurika rero urumva umuntu yarondera akajya akagori nyene wirimiye kafise akanovera iyo byose byarimwo isogoro nkuko wabivuze urabona dushitse hariya twaragize amahirwe turanko kurima turimbura ibiharage turimbura ibigori twararimye n'imyungu rera imyungu imbuto ni nakuye mu Burundi n'ubu murashakomeza murima ubu byaragabanutse ariko kubera umuntu afatiwe n'ayandi mabanga kurima byaragabanutse ariko umuntu agombye kurima nyene hariya aho kurima harahari hariho turahafise ho kurima sino kwizira nanje nkaza kugerageza gahaje nk'ubu aho twara turima harimo abandi bantu bagiye y'umwaka baraharimye ubu bariko barimbura kandi hari hanini cyane n'ahantu hangana ni hectare zirenga 5 urumva ko atari hato si hato ego nubwo twaharimira rimwe hamwe n'abandi ariko urumva harakarusha business rero biratanguye ubu uriko arabanyene biriko biraprogressa bimeze neza kuko nkora mbona mu bisagara hafi ya byose iyo ngiye Sydney nsangayo inembo mpuze zaho nsanga ari inembo ya Lake Tanganyika Fishes kandi cyamenya uyu n'umutamare Leonard tu usu wundi cyamenya tu n'Inyangoma nta wundi aho na hano Adelaide ho waramaze kuhigarurira Melbourne nuko bimeze gute business ikirabandanya neza bo tu sinzi ngana no kwishura kibazo cawe urumva turiko turirukanga turabe ko vyogenda neza kikugoye kwishura kuko wanka kwemera amafaranga oya nta mafaranga yaba tuyafise ababoneka abafise amafaranga ahari amafaranga haraboneka araboneka ariko hamwe n'umwete turiko turagerageza turabe rero iyo tuzanye nk'ivyo biro 200 500 ntitwovyiherezamwo tubisangiza abandi badandaza muzana imikeke mibisi gusa canke n'indagara zumye tuzana ubwoko bwose indagara mbisi indagara zumye imikeke mibisi imikeke yumye n'inyamunya mu mbisi canke zumye ni rimwe na rimwe twarigeze kuzana inonzi n'isangara ko mutambari uraze nkundi inonzi ivyo rero rimwe na rimwe tukunda kubizana kuri ku ma order kubera twasanze ari ibintu abantu badahurumbira cyane bivanye nuko ziba zimeze usanga zihenze kandi ntariya tuzifura ziba ntizikunda kuboneka cyane nka kera tucaruka naho twabona amanonzi yaboneka kabisa ku bwinshi inonzi zaraboneka rero urumva twabizanye harimo usanga abadandaza ba Sydney Brisbane canke nga Adelaide bavuga ati yamara ntimuvyihereze mu mwenye natwe muraduhe dusabikanye ni muri iyo nzira rero mubibona hajya mu masoko amasoko menshi tuba twasangiye utwo duke tuba twazanye dusangirira hamwe nuko hano muri Adelaide canke mu bindi bisagara abantu aho mufurunisa ni hehe kugira ngo abariko baratwumviriza bagende ubu nyene bace bagenda kugura umukeke mubisi bo hano muri Adelaide dufurunisa ku bafise amasoko kubera ku muntu nk'ibintu bikanye umuntu adafise isoko byo mugora kugira bimushikire kubera dukoresha amakampuni abitwara atega ko twara ibintu bikanye kandi bigakomeza kuba bikanye urumva tubibika hakanye kugira bigumane urya ntivyononekare bigumane irya ntuze yayo temperature yayo hanyuma kandi kugira n'ababizana abo tubiyababizana batega kubizana muri iyo condition nyene mu buryo bitononekarira mu nzira mu buryo babishitse ngaha bishika nyene ari umukeke umuntu atashira kuziko utayononekaye ego rero ugiye mu masoko atandukanye urakunda kuyisangaho gusa muri iyi minsi Adelaide nta mikeke mibisi
baherutse kudusaba bamaze iminsi baturondera ko indagara zumye n'imikeke yumye ego. Okay. Adelaide rero twogenda hehe tugasangaho ibintu byanyu aho muramurungika? Adelaide mugiye kwa Dume, Bishop kwa Dume. Okay. Aho hoboneka canke abari hafi ya Sosibri ku mugabo yitwa John. Kwa John naho nyene canke kwa Abdu. John si umukongomani burya? John ni umukongomani. N'uyu mu Abdu mega n'umusomali. Ego. Aho mu bindi bisagara naho nka za Sydney dukunda kuturungikira ku mama afise yitwa Sikitu. Isoko yiwe ndayibagiye gatoya ingene yitwa. Akorera muri Sydney, ababa Sydney baramuzi. Mama amenyekana cyane w'umukongomani. Ego, hanyuma na Brisbane dukunda kuzirungikira muri ntuze abakorera Inala. Isoko ya Inala na Woodridge. Ego. Nta za PF ntimurabibuka? PF bariyo. Ahantu tararonka abanywanyi ni muri ntuze Hobart na ntuze na Darwin na Canberra. Aho hari abantu bake abarundi abanyafrika usanga ari bake hariya. Nyabuna mudufate mu mugongo muze muraduha tugabanirize kuyo mufise mutwongereze umutahe. Nguwe rero narare kwadusinyagurira rero karabaye. Oya zo kubasinyagurira ega. Urabona bino bihugu urabona nka Makedona ntiyabaye umuntu umwe n'abantu bagiye hamwe barashira ingufu hamwe. Na nico nkangurira nico nashaka kukubaza. Urabona kenshi twebwe hano turakora ugasanga umuntu n'inyamwigenda ko akora wenyene rimwe na rimwe ukumva ngo biragoye ugasanga umuntu afisa ugashopu kiwe mbwa bukacaba umuntu ni CEO agakurikirana amaoda yinjira ayasohoka agakurikirana ibyagize ugasanga byose yavyirundanirije ko mbere bihora biviramwo benshi bamwe bakanahomba no guhomba. Mwebwe mukora mwenyene canke murafisa abo mukorana kuvana hari ya Melbourne uretse abo bandi mu foruni sako isamaki ziva muri Tanganyika murafisa abo mukorana hariya mu gisagara? Bo urabona bashumagane mu Kirundi ngo ubugirigiri bugira babiri kandi nyamwigenda ko ngo ntarimira impesha. Aho rero kino gihugu turavye buyo giteye imbere umuntu umwe biratugora kugira azotera imbere. Niyo mpamvu ubona natwe kuva dutangura tugomba twihonyora ko tutatera intambwe kubera iki inguvu z'umuntu umwe burya sico kimwe n'inguvu z'abantu babiri. Ko mutarondeye abandi rero mukora ikintu mutaritse muri babiri umuntu umwe agiye kugitarika biragorana. Aho rero rimwe na rimwe haragera igihe nibaza ati none twebwe abirabure tufise ikibazo nyabaki kuko hano muri bino bihugu ugiye kuraba dufise amahirwe menshi yuko hari ibintu byinshi twokora bigatuma dutera imbere ariko ugiye kuraba twarabuze burya bumwe bwo gukorera hamwe. Yego turashobora kuja hamwe no munsi nka kwemeza ibitangaza ariko ejo budakeye kabiro dusanga nakwihindutse akarorero tugafatira ku bantu aya mashengero yacu. Urabona byananiranye mu mashengero tuvuga twese turondera Imana tumbwira ahantu hari amafaranga naho urumva injyane zihaziba injyane bica bigorana ariko nasanze mpenda vyiga gushika n'ubu ndacakora ubushakashatsi kuri ico kintu mugabo aho maze kugeza maze kubona yuko ikibazo dufise nyamukuru twagombye vyagusha tugomba gutera uno munsi tuze twimbura tuze twangura kurya ntituzi kwihangana tumaye dukore hanyuma tuzoze kurya ariko twimbuye tugomba dutera uno munsi tuze dutangura kurya uwo munsi ariko abazungu uburyo maze kubiga ko bobo barabiba uno munsi bakagomba kuzorondera inyungu nyuma y'imyaka 10 ariko twebweho bigoranira tugomba kubiba tuze turya ubunyene niho bitugorera rero gushira hamwe abirabure cyane abirabure tuva Pays de Clarac iyo bita East Africa Uburundi Congo na Rwanda na Tanzania rimwe na rimwe nasanze umenga gukorera hamwe biratugora kuko mvuze abirabure bose no bambeshe kuko nk'aba Western
bo busanga bakorera hamwe birakunda Bava hariya za Nigeria, za Nigeria za Ghana bo urashobora gusanga bakoreye hamwe bigakunda. Ubu rero uracikorana wenyene kubera nimba ndakumvise neza umenga nta cizere ufise mu gukorana n'abarundi bagenzi aho. Icizere kirahari gusa nuko abantu kira muntu abafise intumbero imwe tudafise intumbero kumwe. Rero iyo muhe murakora ikintu kugira mutere imbere nuko mutega kugira intumbero imwe imbona imwe mukabona kumwe tukashira ibigumbagumba hasi hanyuma tukaraba intumbero mbega tugomba gushika guke mu gihe mwihaye ihangiro murashobora gukorana atangorana kandi ikindi kintu tukunda kutugora ni vya bindi twabayemo mu buzima bwa kera ibintu byangahe biratugora kubera uvuga ati mbo Albert dukorere hamwe tukavuga okay zana bitanu dushire mutayi hamwe dukore ariko ibintu byo kuja mu mategeko dusinyiranire hanyuma tugira umuloya bihagarikira ivyo twebwe biratugora na nivyo bitusubiza inyuma ivyo nivyo bitugora cyane kubera ata masezerano ari bahari n'amasezerano ku munwa ndakwihinduka umwanya wari wose kandi nta namwe witwara nta na hamwe nitwara kuko nigihe twabihana nta numwe yabona kandi ako kantu niko kuko nk'ubu no munsi nshobora kuza kukuganyira bwana Albert ingurane 5,000 mfise ikibazo kabisa kubw'ibwizigirwa bivanye n'imico twabayeho abarundi dufise imico myiza atangorane dufise umuntu ntiyo gufana inzara umuntu ugomba utamuzi afa kukwitura ugira ante uramufasha ariko ingeso twamaze kuzana inguranye 5,000 ugize amahirwe nzoya guhari uko wamaze kubira icuya niyo ngorane dufise LakeTanganyikaFishes.com.au nigo shira hamwe muhagarikiye niyo website yacu akaba ariyo na Lake Tanganyika Fishes niyo zina ry'isoko dufise iryo zina nyange Mbere Burundi mufise isoko mufise shop yanyu canke muracakorera muhira dufise isoko mu gisagara Melbourne canke hariya mu kijiji ubundi mu gisagara ubu nasubiye mu gisagara waragarutse kubera n'umuryango wose mwaragarutse umuryango kubera hariya mu kijiji atabarundi benshi bariyo canke abirabure benshi abantu bamenyereye imikeke twabana n'abazungu gusa rero abazungu imikeke ntayo bazi wagarutse Melbourne rero yego ishop yawe irahari umuntu yoyibona he abatuye Melbourne benshi barahaze uyo muri Western muri city ya Windham city ya Windham ahantu hitwa Upas Crossing niho dukorera ubajije Tanganyika n'umwana arakutwara kuri Tanganyika niho hari iduka yanyu mufuriza nk'izo ndagara canke ishop iragutse nk'aya mashop tudandaza ibintu bitandukanye nk'aya mashop yabadume dubonamo ibintu byose tudandaza ibintu bitandukanye imiceri isombe irengarenga arizo bamwe bita isogoro imisoma ibyo byose turagira hante turabidandaza n'amamesa avuye iwacu nayo turayazana urudandazwa rwa Butoyi riko ruratera imbere rero turiko turigana Butoyi turabona kirya gisomwa ca Butoyi mu wa gatanu none rero nk'umuntu yokenera kwifatanya namwe muruguruye kwifatanya n'abandi canke uracakora wenyene nta kundi ni ibintu bisabwa kuganira umuntu yadodoye kumviriza ikimugenza nta kabuza muhuza imigabo n'imigambi nta ngorane urumva sinikorana ndumwe dufise n'abandi dukorana urumva bisabwa ko twicara tukaraba sawa cyane yego abantu benshi twaje muri no bihugu haba ari Amerika haba ari Canada haba ari hano muri Australia abantu benshi bakunda kuba bibereye ku mazi bariko bisamira akayaga baryoherwa mwe byagenze gute wohanura iki abantu baguma bareza amaboko bo bivana n'intumbero umuntu yihaye ariko gusa kurera amaboko bisobanura ubunebwe urabona na leta ya ngaha iduhimiriza kuza mu buzi gukora burya udakoze none umwana uzomugaburira iki urabona nka keri wacu tukwamuka abavyeyi bacu bari bafise amatongo yagutse manini umwana waramuvyara umwana umuvyaye akazoyubaka inzu muri urwo rupangu rwawe nyene amatongo yarakiboneka ariko hano nta tongo hari uzogabira umwana rero bisabwa yuko umuntu akora kugira agire cazoraga umwana
bizonanirana ariko umwana azovuga ati papa yari yaragerageje arirukanga. Ni kuri ayo majambo meza dushaka dusozera ikiganiro cacu kubera n'imvura iriko iratwanura kabisa, ariko Leonard turagushimira akanya wafashe ukatuganiriza. Murakoze cyane namwe mwakoze, turabashimira ku kigoro mwakoze, mumaze kumva ko turi mu kino gisagara cyanyu ngo ateka tubarondere tuganire. N'undi munsi murahawe kaze Melbourne, abantu biture kabisa Lake Tanganyika Fishes, Lake Tanganyika basumira iwanyu n'amamesa y'iwacu araboneka. Turagushimiye cyane urakoze. Sawa namwe murakoze cyane.